Abantu benshi nizere ko mumaze kubona yuko muri kugira ngo ushobore kugura igitoro bigusaba kuba ufise application yitwa Igitoro Pass yakozwe n'ishyirahamwe rya leta Sopebo kugira ngo byorohe umuntu agiye kugura igitoro. Okay, so uyu munsi rero ikintu nshaka dukore, hari abantu benshi bishobora kuba biriko biragora kumvuza uko ubuhinga tutabimenyereye twese, ariko ndagenda gusabe gato gusa mu minota mike biza gutwara bivanye na connection mfise. Ufate telefone yawe kugira ngo tuze kujana maze ubone uko ushobora kwiyandikisha muri application ya Igitoro Pass. Wongera ubone nuko bishobora kugenda. Nkurikirane tujane neza. Niwagira ikibazo urashobora ngaha aho urabona nimero za Sopebo, urashobora kubahamagara. Sico bari ikibazo kigoranye, ariko nanje ari ikibazo cy'ubuhinga busanzwe kwiyandikisha bisanzwe no gufasha. Izi wanje zozo zamaho mu ma video yose muri description ziba ziriyo ibintu nk'ibyo. So ikintu cya mbere bigusaba ko ufise connection muri telefone yawe. Ikintu cya kabiri ko ufise telefone yawe yaba ari Android canke iPhone kugira ngo ushobore kuronka iyi application ushyira muri telefone yawe. Hanyuma umaze kuronka ivyo uca ugerageza fata kanya nkurikirane hanyuma tujane. Okay, uraba ko ufise application canke navigateur yariyo yose, swat ni Google Chrome canke ni ya Google isanzwe ya Google Search, cyangwa ukaba ufise za Microsoft Bing, za Microsoft Edge, za Firefox, za ndeza Opera n'izindi. Okay, aho rero ufata imwe muri izo ugacuja aho baronderera ibintu muri Google. Ajewe reka nifashishe Chrome yanje, nje kuri ake ya Chrome, andi kuri ake ya Chrome urabona aho baronderera muri Google. Okay, ncyanza nandikemwo wezi3 akaburungu Sopebu akaburungu com. Murabibona neza, wezi3 akaburungu Sopebu akaburungu com. Ivyo biheze ncyafyonda kuri bivanye n'ururimi telefone yanje irimo search go canke ibintu nk'ivyo recherche. Okay, aha nashitse kuri site web ya Sopebu, runo rubuga kwa Sopebu aho ushobora gukura application yemewe n'amategeko yitwa Igitoro Pass. Aha amurabona hariho email ya Sopebu, sopebu.burundi@gmail.com. Mugize ikibazo cyubandikira hano, hariho nimero zabo murazibona ngaha 71 818 3 canke 77 366 5. urabona niziri kuri site n'ibyo ushobora kwifashisha mu gihe cyagucanza. So urabona hano ko turi Igitoro Pass Sopebu. Hano rero handitse ngo voma application ngaha munsi uce wiyandikisha ukoresheje application Igitoro Pass. Urabona ko bakiri kuri version ya mbere. Rero urabona aho gufyonda kugira ngo ushobore kuronka application ngaha. Urabona hano handitse fyonda ngaha utore application. Inepfo hari handi hano hari aho ushobora gutora application ya pompiste, application ya station. Ivyo urumva twege tugura igitoro ntibitora ivyo biraba bari abene badandaza ibitoro. Reka je nifyondere ngaha kuri fyonda ngaha utore application. Urabona ko mfyonze hano bace bampa liste ya email nkoresha. Aha no kubera hari abantu nyene baba banyituye nka zishiramo nkangagira ivyo ndabafasha, niyo mpamvu mubona hari liste ndende. Ariko ngaha email yiwanje ngwiyi ni Fulgence Mika@gmail.com. Nukene kunyandika ashobora kunyandikira. Aha rero nemeje ngaha ncanshira kuri okay kugira ngo kubera ko iyi application yabo ubuhinga babikozemwo biba connected na drive yawe, ariko bica biba installed ubwo nyene kiba kijamwe muri telefone yawe. Reka ndabireka tugumane nibavure tumurongo. Naciye nemeza Gmail yanje. Aha ni mu gihe usanga umuntu afisemwe ama Gmail ari connected muri telefone yiwe menshi, ariko nk'ubuje kubera ko ariko ufise imwe bica biza direct muri cyo gihe ntunda guselectiona ama email niki. Aha rero ka je nemeze nahise mu gihe mumba mu ufise more nyinshi cyo hitamwo email yawe. Je nahisemo email yanje cyangwa kuri okay. Application ngo yamaze kuyafisha ngaha, ariko hari mu gihe ufite telefone ubuhinga bumaze gutera imbere kuko bicizana ngaha automatically. Mu gihe utayifise naho urashobora kurindira ukayiraba muri stockage ya telefone yawe. Cyangwa ndaga kuri install, kira install. Nababwiye mutugumane kugira ngo ntihagire igucika nibaze ko afashe telefone yawe turiko turagendana. Okay, ugize ikibazo nakubwira urabona nimero za Sopebu ngaha ni wanjiriko si ukeneye ko ndagufasha kwiyandikisha kuko hari abantu benshi usanga byagoye ubuhinga. Rero
abantu murabizi twese ntituba tumenyereye ukuntu zikoreshwa zino telefone. Uhejeje rero urabona application yamaze kuba installé, cyangwa kuri open canke ukafyonda kuri ouvrir mu telefone yari mu gifaransa open, tukaba turinjiye muri application yitwa Igitoro Pass. Okay, canke mwabonye ko yaje nka install gahera, nkafyonda kuri down canke terminer, ngenda mu application yanje nka scrollinga nkaraba zose nkaziraba, nkazabona ndayiguye ko nk'ubu ubuye murabona ngaha ino mu application Igitoro Pass ngwinga. Cyo ukora muri ico gihe ubu uyinjiyemwo urabona twashitse kuri welcome to Igitoro Pass. Sinza kuri Rwanda vuga birebire iyo gatewe tuvyuye urumva ni yishobora kugufasha kuronka igitoro. Nashira kuri suivant nkabandanya explore Igitoro Pass features kugira ngo tsiburinga ibintu bigiye bitandukanye, cyane kuri suivant kandi kuri suivant. Citondegwa aha ni mu gihe ndi mushasha kuri application Igitoro Pass, ngira niyandikishe kugira ngo nzoze ndaronka igitoro byoroshe kuri station, kubera ko iyo ugiye kugura igitoro tayifise kironka cyangwa gusubiza inyuma mu gihe urumva buri kura birumvikana, kugira ngo ibintu byorohe kandi muri bwa buryo biranafasha kugira ngo leta ibone koko uko ibintu biriko birakoreshwa, uko ibintu biriko birakogwa, no gusuma bugabanuke murabizi canke amanyanga canke ibintu nk'ivyo. So aha rero twashitse aho twiyandikishiriza, uramona ni créer votre compte Igitoro Pass. Entre vos coordonnées mu cyashya ibintu byamutanye byose. Turahera ku izina, ushiramwo amazina yawe uhereye kuri ya mazina twitaye ikintu canke y'abavyeyi, hanyuma kaza kurenza ko iritazirano mu nyuma. Nk'ubu je nitwa ndatanguza igikirundi rya rindi y'abavyeyi, kuko rya gifaransa murazi iyo byazananye. Okay, amazina yanje naje gushiramwo nose niwe ndayivuga, ariko prénom yanje ni Fulgence. Ego hanyuma ugacushiramwo nimero yawe, haje gushiramwo nimero yawe ugashyira kuri modo pass, ukagira modo pass nziza ku buryo murumva, ku buryo atawugira iki atawo kwiba, ku buryo atawugira iki atawo canke ngo yizimire canke icitonderwa ucyandika ahantu hadata kugira ngo ntuzuyibagirwe. Modo pass reka dushiremo modo pass, ko je ndiko ndabigisha nta n'ingendeshwa mfise, reka gusa ndabereke uko bigenda. Burundi for example, Burundi 2040 akona karorero ucuza ngaha hepfo kari ku confirmer le mot de passe, gacuyisubiramwo Burundi 2040. Gacuraba neza yuko ibyo wanditse ari byo ko hose bisa, gusa iyo bidasa urabona nk'ubu ngize nko bidasa, urabona cyabashiramo akantu kakaruje hano hepfo yuko le mot de passe et le mot de passe de confirmation ne correspondent pas. Gerageza ukora yuko usora neza, urabona ko soye neza bica bihura. Cyo nca nkora rero njya ndakuri suivant, nkarindira gato nje gucyonda kuri suivant, cyabanyira kandi ahantu compléter votre profil et débloquer des quotas de carburant. Aho cyawuzuza ama information kugira ngo ushobore kuronka uburenganzira bwo kugira iki kuzuragura igitoro kuri station yari yose mu gihugu cy'u Burundi. Aha turiko twifashwamo na leta y'u Burundi biciye mu shirahamwe Sopebu riraba ivy'igitoro. Aha rero citondegwa, hitamwo type de véhicule canke ubwoko bw'umuduga, nimba ari gikamyo, nimba ari za fere promenade, nimba ufise hiyase, nimba ari hiyase ziduga ruguru, nimba ari probogisi, nimba uri umutagisimeni, nimba uri umuturiste, nimba uri ingenzi, nimba uri babandi bo muri leta. Urabona imodoka za leta za zindi zimwe ziba zifise n'amaplaque cyo yabona ya orange, bintu nk'ivyo. Ubu deje haje mu misini n'abadeje, leta yampaye imodoka ngiyemo kugira ngo akazi kayo bandi iba yarampaye korohe, ibari imodoka iri mu za leta. Rero sinda barambire tugende kuri type de véhicule. Murabona hiyase intérieure, diplomatique medium, bis medium, groupe hôpitale, groupe ahantu mweza groupe électrogène za kaje kukimura tuzi, groupe big bari binini, gouvernement big mumbani za modoka za leta, canke groupe medium zimwe ntoyo mugazimwe ibitoro bigereranye. Big truck aya n'amakamyo ashobora kuba anywa amaritiro arenga 200. Taxi na probox zo murazizi sinye Rwanda bigarukako, ariko turaja kuri za promenade small benshi nizo mufise tumaze kumpaririza. Sawa, promenade small iyi ni ya modoka itarenza iritiro 40 z'igitoro, sivyo? Abafise imiduga muraza kumbeshuza. Tourist big izinza kuzigarukako, si ari ufise sinibaza ko najya wona nyitura ndaje kwishikira direct muri Sopebu, kuko niho bashobora gufasha byoroshe.
jewe ni nko kugufasha kwiyandikisha ibintu nk'ivyo mu gihe ubona ko nyene ibintu by'ubuhinga tu byakugoye, urashobora kundondera nkagufasha nta kibazo bitwaye, cyangwa ukitura ikigo ariko imbere byose genda kurekomanda kuja muri Sopebu kuko bo bazi byinshi kundusha. Aha nanje nuko nabanje kuraba hariya ari kugira ngo nshobore kubereka uko bigenda. So ama small truck aya ni amakamyo matoya usanga atarenze litiro amajana 2. Yego za tuk-tuk murazizi, guverinoma small ni nkan cyagihe iba ari imodoka ya leta mugabo gasanga ilitiro inwa ntizirenga 40 za nka zazindi ntoya nyine usanga barahaye abantu kugira ngo baze kazikoroha. Sawa amakamyo romoroke murayazi, amanje de construction ya boro byo kumena amabuye ari abantu bari barubaka. Promenade big murazizi, aha ibinwo hagati ya malitiro 30 gishika kwijana. Nuko neza ko turagendana kuko benshi nizo mu bizani muhamba arizo ndiko ndagena mvuga ko birebire vehicle di projet, amabisi aje muri interieur, amahiyasi, amamoto, za promenade medium iyi ni zaje rishobora kunywa hagati ya malitiro 60 na 40. Hagati ya malitiro 40 gushika kuri 60 sinza bi promenade medium. Rero muri ico gihe uca ugira iki uhitamo kimwe muri ibi ngahe imodoka yawe kugira ucubone urugeri rimwe muri biri listiri ngaha. Sinza ko barambere ko nabwiye ko ari byiza ko tujana nkabafasha kubasigura naho bibagoye. Reka jewe nshake ngira iki nshake mpitemwo iki uga sinzogura moto kweli nawe. Oya cyenda shobora kuzogura promenade, ndashobora kuzogura promenade medium na cyane kuri none ababosi ni muhari muzo ntamwe akazi. Promenade medium ndayishize ngaha cyandindira gatoya canza ngaha. Rero mbega imodoka yawe n'ubwoko buhe? Ni Toyota Probogis, ni Toyota Lexus, ni Mercedes Benz, ni Nissan, moto yawe ni Suzuki, ni TVS, ni mugore mwiza, ni jeho kuki yo muri TVS, ni tukutuku yo muri Bajaj, ibintu nk'ibyo cyuka byandika ngaha. Gafata ko promenade yanje medium ari Toyota, ariko iyi Toyota akaba ari yihe agisiyo, sibyo? Aha rero mpejeje ibi njamanuka no hepfo murabona hari petrole, hariho diesel n'ibindi. Aha muri ico gihe petrole inywa yihe? Inywa essence murabizi, diesel na mazutu. Aha murabona ko handitse ngo autre canke other, inwa ubundi bwo Igitoro atari amazutu canke petrole. Turumvika katumanuka hano hepfo rero ushiramwo capacité di moteur di véhicule. Hanyuma neza capacité di moteur di véhicule, ubushobozi bwa moteur y'umuduga wawe. Numero do véhicule ngaha ushiramwo plaque. Ubushobozi bwa moteur yawe je ntabwo nshobora kumenya inguvu ifise, urumva wewe ubuzizi. Numero do véhicule ngaha iyo ni plaque, kandi mumenye neza utanguza indome nimba ari EA wanza kwandika EA hanyuma ibiharo bikaza mu nyuma curenza ko ibiharuro. Apana bya bindi ngo ngo 12 ngo 20 ngo wandika EA 12 20 nimba ari izo nimero za plaque yawe. Kanakora ariko ndaba uhejeje ngaha rero kimanuka hano hepfo ukafyonda kuri control technique kugira ngo ushiremo ifoto ya control technique yawe, urumva? Hanyuma hano kuri certificat d'immatriculation bahashira carte rose, niko mwanyumva neza. Hanyuma ino kuri image de véhicule cugenda imbere y'imodoka yawe ugacufotora plaque iboneka, cyane kuri ya moto yawe cyo hagiye inyuma ugacufotora nimero za plaque ziboneka neza. Cyo ukora nga cyo shanda kuri s'inscrire. Nta muduga ndagura nababwiye nashatse ndabere uko bigenda. Ushonze kuri s'inscrire rero ucutenya gatoya. Umaze gutenya gatoya acha bagutunganiriza mu nyuma ugacuga muri application y'Igitoro pass ukayugurura ukiconnect, shiramo za nimero za telefone yawe na ya modo pass wakoze. Aha ushonda kuri so connect. Ushonze kuri so connect uca ushika muri application neza ya Igitoro pass. Umaze gushikayo ucuraba ahanditse code QR, code
QR canke code QR. Code QR bivana nuko wewe ubivuga, nitwizamwe narize ntize byo ntibikuraba, cyo nuko digiri dutabona ngo ushobora kugura igitoro twese neza. Iyo code QR baca bayafisha hejuru nko kumubona bakabora tukabireka ngaho, niba uca wereka pompiste tehe mutama nawe hari uko nacasikana niyiwe bikaca binwana gaca gira iki gaca bona modoka yawe hayengwa nahigera rumara ashobora kumuhenda ngo rumango zengo mushiramo muri aca kubona hari uko muzamwiza ishe tubido mwana dushitse hariya imoteri mwara ziteze kugira ngo asukeyo kivayo. Ariko ibyo nibyo ukeneye gusezera. Renda bashimiye mu twabanye mukane subscribe mu partage video kuko ababikeneye ni benshi, hanyuma dukomeze kuza kurikiza ingingo z'igihugu, tubahiriza amategeko ya leta, tunaba community ikundana ifashanya kugira ngo dukomeze gushikirana iterambere ry'igihugu rikomeze kwaguka. Nitwa Fulgence Mika, wakoze we twabanye cyo ngusaba mu gihe hari bikugoye kuri byose ndakweretse nimero za Sopebura zibona ngaho oye ucubitura, ariko nanjye bashobora kunyitura nkagira iki nkagufasha kwiyandikisha mugabo je umpamagaye urampemba kuko mugende mukamenye. Mwakoze, Imana ibahezagire.